Ten, ten, ten. Wa, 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 wa. Omo hai bwkhwnai ang hamjago, bubar bwkhwnai hamjakya. Mo kite tin din se kwran khe no thang. Tisi ma thang khe. Hostel ma. Hwnkhe tabuk khe bwtwi ranani solong kha, mo khe kisa khe rano se. Oro se thik chalai nang hai mang yang kami sum pai tongkha. Iko le sa. Wow, wow. Hwnkhe omo hwnkhe mikhuma khulok gudok thang tongo oro mo. Amarpurni thaichuk oro. Abhi main leke aaya machine. AI. Good morning. Tungphla suka kharmani running khaimani aswk tungphla kha. Ta sajiri pura sak sabai khe mwkhang mwkhang. Lemtwi khaimani tei sana hamliya. Mo hai khe tungphla kha hwnkhe tei borok sabo tabuk satung kisa tungjak hwnkhe chrang chrang khe satung tungjak hwnkhe kolomtwi hai thop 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 thop. Kolomtwi phaio do hai phano o satung bachaui je kolomtwi phaima hai abo hai wngya ta mane satung tongwi running khaima bai satung kwrwi running khaimani juda. Hwnkhe norok ani video rok bahai wngjak comment khai sadi, hwnkhe tei norokni aswk hamjakma, mane ani YouTube video aswk hamjakma manmani bagwi ang belai no khakchang kha. Hwnkhe omo hai khe norok bwskangni ani video no bo hamjakma rwi tongdi, tei ang kha khlaio norok omo hai khe ano hamjakma rwi thangani hwnwi aboni bagwi no ang bo norok omo hai khe hamjakma rwkhe se ang bo video khainani bagwi teibo mane tamo hwnai bwkha teibo bwkha swrango ta video khainani bagwi, hwnkhe norok omo hai kheno ang ani logi tongdi, ano hamjakma rwi tongdi tei ang bo, khe ang teibo bwskango norokni bagwi kaham kaham video tubuphainani chaitoknai. Tang hinkhe norok bai ang to kaisa family hai se hai da, bwswk din balok kaisa, kaisa family wngmani. Hinkhe ang bo ani family rokno bwkha butharnani muchungya amoni bagwi norok. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Hinkhe jotono no tei waisa haino hai phung kaham, hinkhe phung ai siri siri tini hinkhe aa phalnani phaijak, hinkhe aa narwknani hinwi aa nai tongmani. Yang khe aa bwsa bwsa bo tongo, aa kotor bo tongo, kwlwk kwlwk bo tongo. Ang to aani bumung rok aswk maya, haiphano nai tongo. Bomono narwk kha hinkhe chano hwnwi. Hinkhe omo masa tongo kotorma, omoni bumung ang maya. Hinkhe o aa kotormano no narwk kha hinkhe o je aa phal phainai bo tabuk chwngno o je bini bwkrang rok rai kwlangna nai tongo. Tang hinkhe omo mar kheno rago ranani kosto wngo hinkhe ba rai kwlangdi hinwi samani. Sebung kaisa kwraijak manmani. Tei se muya khomlasa tongkhna tei koi din muya kho. Tini Amarpurni tam tam sok paikha nailaigena. Naigade o ma. Surprise, surprise, surprise tam tong naigena. Omo last omo hwnkhe tma usuni boro. Wow. Surprise do. Oh, omo khe tma busi. Naigena, naigena, naigena tesa. Ten, ten, ten. Wow, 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 wow. Omo le thogo, thogo dong, ang chaya phano. Omo hai bwkhwnai ang hamjago, bubar barjang khe ang has hamjakya. Buwa, korom korom pura marang khamo. Naigari. Yabo, yabo, bini mata sa tuti, gapla. Wow, guys. Omo hai khe bahan gwnang do, omo khe chaya phano thogo, omo hai khe bahan gwnang. Bahan gwnang. Kahama, kahama. Haste ma chokha. Santi da wngkha sagare nwng, ma chokmani. Bo Amarpur o thangwi muikhuma haplok chogwi hwnkhe naigadi. Ang bo thangna muchungmani ta, haiphano tok saina jaga thangmani, ani asa pura. Yang Miss London, waisa no muikhuma haplok eko, abo talang thaka. Muikhuma haplok. Haplogo. Chutira ambani, ambani. O muikhuma haplok suma ne, haplok suma ya. Ang le kaisa phano chokya sai. Suma, suma, o phano gati chung suma pa milaya. Wa. Mar wngkha. Mar khe ma chokhana norok mona. Tei ordek bo kabui phaijak bo. O kolija, o rangchak. Rangchak man bwkhwn rangchak. Rangchak man bwkhwn, o rangchak. Keji bo 5000 khe phal nang. Omo thang tang sera jaga tongmani bagwi thang sera. Ang se chaya, sa chana muchung hai tongkha, hai chaya. Tabuk viral khainai Lolita no. Photo thama bugra dogra dori. Bunai, bunai, bunai. Ang sini sibro to bunai. Mankha, kaham kheno mankha naidi, oh my, oh, pura mar wngkha. Omo tamo, omo khai? Omo khai, ang maya khuyuti phaisa kaisa samani, omo chicken pokora wngnai. Oh, da kon. Hain didi. Ha? Didi hain. Oro se thepung chalai nai, haini marang laijak, yang kami sum kai tongbaikha. Mo mikhumo gudok songnai, abo mikhumo haplok gudok, yang ready mosla rok. Iko tini manmani kwbangma naigri, kwbangma haplok songnani bagwi ready saijak, karai khaijak. Yang thok hidungwi tongo. Khakna ba no, khakla ba phainai borok. Ang sa chum paya ble. Paya phubo, oi khak de. Misri bra. Kure, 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 ang yakung, yak, kutas khama khai. Rapaijak. Hai rama bai bole, bo bai bo khe bono mili di rai kha bahai nai sa. Ong kha nang ya suk nung ya. Ye, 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 ye. Naithok khe khaimai nung. Iko le sa. Ai, suk mano. Wow, wow. Eklai pare. Eklai pare. Oh, twi sadi tabuk la. Kung kulai nai kheng khamu. Abo hengra belai nai phai di. Hengra belai nai kheng khamu. Hengra i. Khana kai pokai. Tinkan belai. 50 tinkan belai. Wah. Hwnkhe omo hwnkhe mikhuma haplok gudok songwi tongo, dorok mungsa songwi tongo ta gudok. Moso yok khe chanai hinwi ne, omo gudok songwi tongo. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe thok bai khe yok pranai mo, omo norok to saimano mikhuma songkha hwnkhe mikhuma haplokni boni bwsakni bwtwi phaio, hwnkhe omono kwran khe obo naithok kuno oro twi tai rijak, boni bwsakni bwtwi baino mukhunai bono. Hwnkhe tabuk khe bwtwi ranani suru wngkha, omo tei kisa khe kwran wngsinai. Tini ni chini dinner wngnai aswk hachalmani mikhuma haplok sokpaimani tini Omorpurni mikhuma haplok hwnkhe tamo kom da wng tongkha na. O mikhuma haplok gudok. Omo tamo gudok sai di. Omo hwnkhe laiphang gudok. Omo khe laiphang gudok, bo khe mikhumu chaimaya do bini allergy tongo. Aboni bagwi hwnkhe omo hwnkhe tete mo hwnkhe mikhumu haplok ekdom kwran khe songkha tini khe ang bo thaske. Hwnkhe omo mungsa aswkno chini tini ni mui. Phung aisiri siri bachaui se bo khe mango papor swnamwi tongo tabuk. Tabuk songmani pore hinkhe mo ekdom swkang swkang khe tabuk khe kisa kisa khe mairango rwi tongo. Omono mairango rwmani pore hinkhe satungo phwrannai, hinkhe satungo phwranmani ulo se mono eko raui ne abo tamo khe belep belep jat wngnai do. Omo hwnkhe aam papor da hinlai khe mango papor, thaichuk papor abo hai ta, abo swnamnai. Hinkhe mono tabuk phataro phwran sinai, thaske chair o phano rwnai eba khe mura o phano rwnai, kaham khe phwrannai satungo, satungo kisa kisa tungwi tongkha hinkhe ba. Subjak. Hinkhe tabuk khe bono thaske beraui rwkha, beramani no soman chaya wngwi tongo, soman khe se naithogo tei thas wngwi tongo, hinkhe ba soman chaya no kagoj rwui ne soman khaikha ta, hinkhe tabuk mo ranwi tongnai satung tungwi tongo kisa kisa. Nokha watwi phaina nai tongjak kha. Kasijak swnamani. Wow, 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 wow. Nobar sip sip phaimani tongthok sukha. Wow. Yay! Oro wayang kaisa khakang khe swngkha hai si. Woo! Nobar sip sip. Juloni, bad, juloni, juloni. अभी मैं लेके आया machine, AI machine लेके आया मैं। ये इंसान नहीं, मशीन है, मशीन कैसे स्पीड से काट रहा है, देखो। AI, देख कितना अच्छे से काट रहा है। Oh my God, मेरे पैर ना काट दे। Songnai usundai borok omo nokni tuphaimani. Omo hwnkhe chini mini bari, omo nokno chikon tiya chini bari phunukgano. Oro tam tam tong, oro joto tongo, omo chikon phano mokol phuya tangdi, oro mwkhwi buphang tongo, tomato tongo, phantok buphang tongo, moso buphang tongo, mane koiphal buphang bo tongo, jotono tongo, banda bo tongo iko. Usundai bo tongo, samsota bo tongo, bebak, bebak, bebak iko usundai oro thupsagwi tongkho. Hwnkhe tabuk borok Putuli bai Iris, abo kholnai pho, tamo mono? Kulihara. Kulihara. Kita, dabai sik ma khainai de, ya, mare khainai sik. Omo na khankhe bangnai ta. Kaham kaham wng tongna watwi phaiman le. Omo no chana hwnwi paimani do. Aswk sa si 15 taka khe phalo do. Omo ta, hwnkhe omo si tai kisa logo. Hwnkhe hai khe twiyo chongwi tongkha twi tini aphano omo ongkhor phaikha yarung kai rikha. Bono tamo ma pai ma cha. Aboni ta ang omo hai kaham ta sakbari rok khe cha khangkhe thwi kom rok kwrwi borok iron bithi chaya na ba sakbari rok. Borok ma kaham ta. Hwnkhe iron bithi chana nangya. Tabuk khe nijino kai nijino chasi. Omo phungo hwnkha khe bulai bulai phano chai mano. Thok bai ni slai mono si, thok bai ni mane thok bai ni slai. Amo tam hnai chung chin driver amar rugui chakhai tei hamta bini buti simi rok khanung tei hamta mane. Ang omo o jaga phasi sini kuli hara rok chao hwnwi sai si maya. Putuli sao si sai mano. Oma chao bole hwnwi. Thas thas wng sokha. Omo to miya Amarpurni thas kotor kotor ailina soron sopai mani. Tabuk khe mwkhai swnam nai tongo. Chini bai sa. Chini bai mosoriya. Na mosoriya nai sa. Yang khe Miss London no sundai song tongo. Tam yang nai ang thok tongo. Thaichuk. Thaichuk naithok naithok manai ma. Ma rok. Mwkhai swnam bai kha tabuk sanai gana kothok kha. Tasty bahut. Tini horni dinner, Putuli, खाना खा रहे हो? ये क्या है सब्जी? ये मेसा सब्जी है। ये सोयाबीन और आलू, टमाटर। और ये है आलू 150 kangrong, berem bwtwi, tei tongo usundui yok prajak. Tei tongo, kabo tamsing khamu, moso kwthwi moso de. Oro dal. Omo khe dal. Sinjo. Sinjo butha gwnang. Oh. Buko boro orda hapjak. Bo ma ta war bai kisa. Baira tikhlai, baira, baira. Baira se tikhlai di, baira wangka butha. Na, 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 paisa sido. Eh, aro, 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 aro. Ning, ning, ning. Aro, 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 tongo, tongo, aro nongkha, aro nongkha, aro nongkha. Bugra di. Aro nongkha. Buri haino. Oi, eta ase. Ya, kiya bole eta. Ungya khuna, omo ragu bole. Di. Mor sini dani na. Indur. Kak thung, indur ase be indur. Sini dana kintu, mor to na mono. Ti bari ase nani. Ase be. Oi to, to. Ita khulo na. Mango papor swnamani, phwranmani phunukgo nongno naidi ko. Miya phwranmani hwnkhe tini hwnkhe kisa rankha ta, aswk ransukya kho tei 3-4 din hwnkhe satung kaham hwnkhe kwchwng wng thangnaimo. Omo hwnkha hwnkhe watwi ordek phaikha hwnkhe bai ko tamo wng thangkha naidi. Omo hai se wng thango watwi phaikha hwnkhe ba satung kwrwi wngkha hwnkhe ba. Omo tongo. Omo kaham khe wngliya, omo sab swnamkha sami, omo to chwng swnamya do, omo rwja rwja. Hwnkhe tei kaisa technique. Eko omo hwnkhe ordek rankha ta. Omo hwnkhe tei 3 din swk phwrankha hwnkhe no wngwi thangano. Tisai mankha ta kaham khe. Hoste bo mar. Hwnkhe norok tini ni ani video no bahai nangjakha, comment khai sanani ta pokdi, like, share khainani ta pokdi, tei tabukbo norok ani channel no subscribe khaiya khe subscribe khainani bo ta pokdi.